indaba endala iphika abadala ngiyaphikaphika. Igama libe linye lithi awahamba amakwerekwere namanje lisamile lithi awahamba amakwerekwere. Kwasa benduka intandane kwasa kwanda abafelo nabafelokazi. Lapha lihle kakhulu sibhekile libulabo okubika phecelezi amakwerekwere laba bazibuza inyongo yida kamisa badawa yini. Sebanethezeka kakhulu sebayasikhulela sibheka kanjani ekuthena ama-Nigeria kuzoba inkosi yabo i-State Cape endaweni yamakhosi. Basika sihlalo ngejusi sihlalo basikhomba ngomuno sihlalo basicela ngamanje. Hlangana Zulu ukuthi umuntu otakula isizwe samanguni sizilelwa amandla. Basibela ngamanzi ebusweni angeke bahamba. Okwadlula amadoda kuyabiwa sizoyibikela abantu ngoba nomthetho sowathengwa ngenani. Sesithembele kuwe phakela umthakathi mpokandabandaba sihole moshoda ungulande singabakho mabahamba. Laba abamangiwogodwa ngomhla ka-30 bazobona bangobani unqalajuku phecelezi ze-deadline lwesindo wabalele. Wehulumeni ulamla kanjani isimanqebanqeba singena usibona sibuthi kanti simele. Itetele ibulalana ngeke siyebukwa njengamaphaka badliwa wamanzi. Ukhuluma ukuthi ibonakale isithombe sikaRamaphosa odongweni emoyizela ngesikhathi kubekwa inkosi yamaSomalia kuleli kazi ichazana. Ayihlale phansi bamba umthetho ngeke sabuswa amabhuku amadikolo lelindu. uRamaphosa yikini ungabishi kuye nathi khulile bengakalindeli. Izwe lethu bafisa ukudayisa isibili umlando ufisa ukusibinga isibili. Kepha Sembu ushintsho olubhikile ngoba uZulu uphakeme sonke besazi uZulu wayengeka vuma. Sithi iZulu umuntu ngabantu nami umuntu ngabantu shuthi la ngikhuluma nabantu sanibona obaba. Mina meva ngicela ngisakhasa ngasukuma izandla zami silesibazi ngisaba nokuphatha inhliziyo zenu izandla zami zigcwele igazi. Isikhathi esesandlula nguzane benginabo izolo bazontshela ngivelanga nolaka nami nike ngalunga. Ngileli jubani kanoni ngaboni ngoba sengihluthiwe isikhathi esesandlula. Okubuhlungu isikhathi isidlule nako konke bekuyigugu kimi ngikhumbula lona suku lwangalona suku engasophinde liphinde. Ngike ngabona impilo yami mina ngafuna ukuqhubeka ngasola abathakathi. Ngahamba babona bathi uthakathi inkinga ikwena ngaphakathi enhlizweni. Inhliziyo yakhe isophi guys sports inemivimbo evimbanisa igazi. Ungahamba amagumba amahano omhlaba yikho inyango okanye ikhambe lokulapha ikhambi lakho wena. Qolisa inhliziyo konke kuzozenzakalele. Qolisa inhliziyo wamkela ukuthi konke okwenzekile kufana nokudaliwe. Mangibheka emehlweni ngiyabona ukuthi iminjunju yendulo akekandlule. Emehlweni ubhalula kunondo sukuma sile ubhodla umlilo uhlezi ushiselwa igazi. Qolisa inhliziyo konke kuzozenzakalele. Bashaya indiva nabo abakudlela umoya. Kepha ungakhohlwa ukuthi iphupho lomuntu alikho umnikazi esaphila. Okusho ukuthi musaphila usenginithuba kusengalunga. Ngisakhiwa sasemoyeni lapha ngokwemoya. Isiphiwo sami sehlula abaningi. Udokotela wamagama ngisangoma samagama. Amakhambi ami lawo niphume endebeni zomlomo wami anginyakaza isindebe. Enzulu izobusuku kuthiwa ngibulali kambuthi hluhlu. Ngihlezi ngipaphanise esinye isakade besishanga amahla angakaza bonakala. Sibe sesicala ukukhuluma